Estamos haciendo la noticia aquí con el tío y los cocodrilos del elefante. ¿Qué fue lo que dijo el elefante, tío? Había un elefante y estaba comiendo hierba. Y llegó y estaba lloviendo mucho. Hubo un viaje de hormiga y se le pegan al elefante. Y llegó el elefante y se sacudió. Y dijeron toditas las hormigas que estaban afuera, una que quedó pegada. ¡Ajórcalo! Oye, la jorque. La jorque. Dice que hubo unas hormigas ahorcando un elefante. ¡Ajórcalo, Miguelina! Ahí es, míralo ahí. El hombre de los tiburones, ¿dónde está el primo? ¿Dónde está el primo? El hombre de los tiburones, allá, Ese es el hombre mío. Ese fue el que metió la cola ahí. Se escondió. En el microondas. Comandante, míralo ahí, este es el hombre. Eso es lo que se hace, mira, para que aprendan. Discovery Channel. And this is how we do it, okay? Sí, ese hombre sabe de eso. Ay, mira, ¿qué fue? Que se ría. Ay, qué calientito. Y estamos aquí. Cuando viene a ver, viene al parque. Sí. ¿Se viene? Parque. ¿Quién es? Con guardia de parque. No, no importa. Aquí nadie está haciendo cosas mal hechas. No, aquí estamos bien entre Es para familia. mirarnos, Sí. ¿entiendes? No nos metemos para allá. Nos sacamos toditos la... Estamos bien aquí, miren. Estamos bien, lo que andamos ilegal. Venimos de México corriendo. Luchando con los cocodrilos ya, El que anda corriendo no prende. No, no, dígale. identificación. Andamos legal, pero estamos haciendo señas que estamos aquí. Ya. Eso sí es verdad. No andamos escondidos, andamos haciendo la noticia. Dale, hágala. Buscando la noticia. Dígame a ver. Y vamos buscando el romo aquí, por aquí, espérate, por aquí está oscuro. Vamos a ver los sabes, ¿para dónde que vamos? Aquí, llegamos. Davidcito, dígate algo para la noticia. Ese es mi pana. Ya. Ese hombre maneja camiones pesados. Escúcheme. Todas las gorditas, atenciones. Aquí está, el hombre maneja camiones. Todo.